Question number 7, Marama Fox. Ā, tēnā koe e te Mana Whakawā, he pātai roti te reo Māori tēnei. Ā, he pātai tēnei mō te Minita Whakawhanaketanga Māori, he aha te hiranga o te piri mō te reo Māori i roto i te hītori o te motu? Speaker. The Honourable Turoa Flavell. Mister Speaker, kātahi te pātai pai ko tērā. E te tuahine, ka nui te mihi ki a koe mō tērā pātai ki au i tēnei rā. Me pēnei te kōrero, kātahi nei te rangi pai nei mō te kōrero i te reo Māori. I tēnei rangi tonu nei, ā taihoa ake nei, te tūmanako ia, ka eke tēnei pire ki tōna taumata, engari ko te kaupapa nui o roto i tēnei pire, Ka hoki reorua mai ki roto i te whare pāremata, engari, ko te kaupapa nui, mēnā ka noho tukituki ngā reo e rua, e, ko te reo Māori ka eke panuku, ka eke Tangaroa. Koina te kaupapa nui. Pātai anō. Supplementary question, Marama Fox. Ā, tēnā koe. Ā, me pēhea te piri mō te reo Māori e whakaū ai i te reo Māori hei reo mō te hātepe ture o Aotearoa? Speaker. The Honourable Te Urara Flavell. Kātahi te pātai pai, tuahine. Me pēnei te kī, kua pau, kua mau pai i a mātou te āhuatanga o te ture i, i tōna hanga, tae rānō ki tēnei wā. Engari ko te tino āki o tēnei pire, kia he āki tonu ki te āhuatanga o te ao Māori, kia, kia hanga i tōna ake rautaki. Engari anō ko te taha ki te Karauna, i roto i ngā take Ā, hātepe ture nei, ā, ko tā mātou ko te whakarahi ake te āhuatanga o te kōrero Māori, engari he āki tonu ki te, ngā tari o te kāwanatanga, tuatahi, kia kaha tonu ki te kōrero Māori, tuarua, kia tuku kōrero i roto i te reo Māori hei whakapakari ake i te reo, ā, o roto i ngā āhuatanga katoa o te motu. Pātai anō. A supplementary question, Marama Fox. Tēnā koe. Me pēhea e taea ai e te Piri mō te Reo Māori te Tiriti o Waitangi me te noho tahi a te Māori me te Karauna e whakamana? Mister Speaker. The The Honourable Te Ururoa Flavell. E te tuahine, kei runga noa atu koe. Ko te āhuatanga o tēnei pire, Mister Speaker, he hanga i tētahi whare reo Māori nei. Ko tētahi wāhanga ki te kāwanatanga, ko tētahi taha ki te Karauna. He tohu tērā mō te āhuatanga o te Tiriti o Waitangi i kōrerohia e ō mātou mātua e ō mātou tūpuna. Koinei te whakatinanatanga i roto i ngā take o te reo Māori. Tukuna te peo, te pire kia eke, tukuna te reo Māori kia kōrerohia. Question number 8.